Cześć! Oglądasz wideo prezentację łóżeczka dziecięcego YapiQ, wyprodukowanego przez łotewskiego producenta mebli o nazwie YapiKids. Nasza firma powstała na Łotwie i oferujemy meble dziecięce, które zostały zaprojektowane i wyprodukowane w fabrykach bałtyckich. Łóżka YapiQ wykonane są z litej brzozy. Ale dlaczego brzoza? Ponieważ brzoza jest twardym drewnem, dzięki czemu nigdy nie będziesz musiał się martwić o zadrapania ani wgniecenia. Jesteśmy jedną z niewielu firm, które stosują te same kolory i lakiery na bazie wody, które są używane w zabawkach dla dzieci, dzięki czemu nasze produkty są całkowicie nieszkodliwe dla Twojego dziecka. Wszystkie łóżka YapiQ mają trzy różne poziomy podłogi. Najwyższy poziom stosuje się w przypadku noworodków, a gdy dzieci są coraz starsze, obniżamy odpowiednio poziom podłogi. Łóżka YapiQ są wyposażone w przesuwaną ścianę, dzięki czemu możesz trzymać swoje dziecko w jednej ręce i ciągnąć go drugą ręką, jednocześnie popychając bok do wewnątrz stopą i obniżając ją. Bok można unieść w ten sam sposób i należy go pociągnąć w górę, aż usłyszysz kliknięcie. Chcielibyśmy zwrócić Państwa uwagę na nasze specjalne koła. Szara strefa jest wykonana z gumowych tworzyw sztucznych. W związku z tym nigdy nie porysuje podłogi. Wszystkie cztery koła można również zablokować. Ponadto, gdy Twojemu dziecku wyrosną pierwsze ząbki, nasza plastikowa powłoka ochroni je przed zadrapaniami i wgnieceniami. Technologia YapiQ Long Life zapewnia wydłużenie czasu użytkowania łóżka. Innymi słowy, nasze łóżka są wyposażone w trzy wyjmowane drabiny po ustalonej stronie. Oznacza to, że gdy dziecko rośnie, może nauczyć się samo wychodzić z łóżeczka, aby nie obudzić się w nocy. Dziecko może przyjść do ciebie i cieszyć się bliskością. Chcesz, żeby dziecko spało obok ciebie? Nie ma problemu. Usuń przesuwną stronę i połóż łóżeczko obok łóżka. Należy jednak pamiętać, że nie zalecamy korzystania z łóżeczka w ten sposób, gdy dziecko uczy się samodzielnie. Łóżeczko dziecięce YapiQ jest dostępne w trzech kolorach: naturalny, biała brzoza i ciemna brzoza.